yaitu la ilaha illallah. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nafsul mutmain. Tuboh keuluwa! Stop! Wih! Sabet! Rah! Sabet! Rah! Sabet! Rah! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil Nyang ka geupeujeuet tujoh lapéh langét, geupeujeuet tujoh lapéh bumoe. Geupeu, geupeubuet, geupeugét, geupeujeuet untuk geuyue seumbah droe keu Allah Subhanahu Wa Taala. Deungon nyan geubri rahmat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Uroe nyoe banmandum kru seumangat. Kru seumangat, kru seumangat. Hana tuwoe-tuwoe geutanyoe. Seulaweuet seiring saleuem, marilah tanyoe peusampoe keupada Nabi nyang rayeuk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Deungon lahé gobnyan, maka seulamat geutanyoe. Buet peujuangan nyoe seunambong daripada wali. Wali seunambong daripada nabi-nabi. Peue geuyue peubuet bak umat? Geuyue peudong kalimatul haq, yaitu la ilaha illallah. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i rabbiki mardiyatan mardiyah. Fadkhulil ibadah, wadkhulil fil jannah. Kru seumangat sigoe teuk. Pada syedara-syedara geutanyoe nyang ka geubri rahmat lé Allah. Nyoe kheueh seunambong-seunambong daripada peujuangan wali nyang ka padub-padub thon ka lham. Uroe nyoe bak 2025, geutanyoe taperingati keumbali, yaitu ulang thon peujuangan wali nanggroe untuk geupeubibeueh dan geupeulara tanyoe daripada huköm Po teu Allah. Hana laén seulaén huköm daripada Po teu. Toh peubuet seunambong nyoe, seunambong peujuangan daripada Rasulullah. Bék neupike-pike pakriban nyoe. Nyoe seunambong daripada peujuangan Rasulullah. Maka wali geutanyoe, yaitu Teungku Haji Muhammad Hasan di Tiro, 70 lapéh langét sang ka meutanom seujarah-seujarah Islam. Maka wali nanggroe geubangkét supaya nak taturi droe teuh, nak tatusoe droe teuh, nak tatuoh seulamat aneuëk bansa teuh. Uroe nyoe tapeuingat lom keumbali, kru seumangat sigoe teuk, kru seumangat, biwoe seumangat, biwoe seumangat. Pada aneuëk-aneuëk peujuang, mamandum nibak uroe nyang mulia nyoe, nyang saboh até, seayun langkah untuk demi tapeujuang peue nyang geupeurintah lé wali. Meunyoe hana tem peubuet para syuhada-syuhada nyang ka geuwoe bak Allah, geuklik geungieng tanyoe ateueh bumoe nyoe hana tem teugak kalimatul haq. Hana tem lé pakoe-pakoe. Reuloh tanyoe ka taseumbah beurhala geureuda sampôh nyan. Uroe nyoe kiban cara, uroe nyoe tanyoe tapeuputôh droe teuh ngon Republik Indonesia. Saban-saban tapike. Kiban cara Teungku, uroe nyoe dari ubit sampai nyang rayeuk. Dari bak geuchik nyoe mantong peulatoran han geutem peugöt peulatoran lagèe nyoe, taputôh laju ka KTP boh laju. Ban ka tapinah KTP, pinah cap-cap teungku segala. Uroe nyoe iteubiet awak nyoe dari bumoe geutanyoe. Singoh makmu geutanyoe, bèk yo-yo. Uroe nyoe donya ka iteupeue. Hasé geutanyoe cukôp le hasé geutanyoe. Nyoe bèk tadeungoe teuh bak-bak media uroe nyoe. Nyoe nak bi péng 8 triliun. Dicatat. Dicatat. Hasé bumoe geutanyoe nyoe na minyeuk di ateueh ngon di bumoe. Lam bumoe minyeuk, macam minyeuk inan. Di ateueh na minyeuk sawét. Dalam satu hari, tapeugah lé minyeuk bumoe nyan 4 triliun. 3 uroe icok. Itu ni nak bi geutanyoe. Meunyoe tamat keudroe teuh, lôn rasa sang rakyat geuduek-duek ngon 20 juta sithon nyang geuduek-duek. Kon cét langèt, kon cét langèt. Semoga tameulakèe bak Allah Taala, saban-saban ya Allah ya Tuhanku, geutanyoe nyoe seuneulheueh nyoe geutanyoe nyoe peujuangan dan jeuet beusaban-saban saré, beumeurdeka nanggroe nyang luar biasa. Amin. Amin. Merdeka! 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 Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanya 'oh noe leubeh dan kureueng lakèe meu'ah. Karena pat boh nyang hana geutah, keucuali boh sabah ngon boh kunci. Pat haba nyang hana salah, keucuali firman Allah ngon hadis Nabi. Leubeh dan kureueng lôn selaku hamba nyang laéh, hina dina, lôn lakèe meu'ah bri that-that. Mungkin na teuseureh daripada até. Jinoe bèk neuwoe lé meuurak sila, talakèe doa, tabaca supaya seulamat, beujiôh daripada bala. Bak gurèe geutanyoe nyang empat nyoe, dengan segala hormat, bak gurèe lôn silakan dengan segala hormat. Lôn akhiri, akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi min